Bugün emlak sektörüne başlamak isteyen arkadaşlarıma olmazsa olmaz 4 altın kuralla geldim. Birçok eğitimlerde anlatılır. 4 öz. Disiplin, bilgi, araştırma ve sabır. Tabii bunların hepsinin içerisinde bir beklentiye girme olayı vardır. Bütün emlak sektörüne başlayan arkadaşlar, beklenti mutsuzluktur. Kendinize motivasyonum az, motivasyonsuzum dediğiniz nokta sizin kendinizden beklediğiniz, beklentiye girdiğiniz nokta. İşte bu noktada size mutsuzluğu getiriyor. Ticari kaygı duymak, beklentiye girmek kesinlikle emlak sektöründe olmayacak şeyler. O yüzden kendinize olan öz disiplininiz, öz bilginiz, öz sabrınız, öz araştırmanız yoksa olan bomba dediğiniz motivasyonunuz da maalesef ki yerlerde olacaktır. O yüzden öncelikle 4 öz, 4 öz, 4 öz. Saygılar. Rayon Gayrimenkul, Serpil Yılmaz. Takipte kalmaya devam edin.